Halo kawan, masih bersama saya Adam Beni. Terima kasih sudah setia menonton channel saya. Ya, kali ini kita habis buat lagi knalpot standar racing untuk Vario 150 all new ya kawan. Nah, ini kira-kira fisiknya seperti ini kawan. Kita lihat aja mulai dari leheran. Nah, ini kita stainless ya kawan. Terus ini silencernya. Ini brand saya tak taruh atas sini seperti yang kemarin. Cuma ini bedanya bracketnya satu saja. Sama ini kemarin lupa ngasih cincin di moncongnya. udah kelupaan, udah dipotong pipanya. Terlalu pendek jadi ya nggak muat kalau dikasih cincin. Oke. Nah, di sini ada tambahan ya, nggak sama seperti kemarin, yaitu ini. Kali ini kita tambah dengan adaptor kawan. Adaptor ini berfungsi untuk menyambung ketika kita mau pasang silencer knalpot racing ya kawan. Jadi ini yang besar ini ukurannya untuk masuk inlet 51 mili. Ya, itu kan universal untuk saat ini ya. Rata-rata silencer knalpot racing sekarang itu 51 mili inletnya. Nah, ini ada tambahan adaptor. Tapi ada tambahan adaptor ini juga nambah ya kawan biayanya. Jadi ini adaptor dijual terpisah. Udah kawan. Kalau gitu langsung saja kita bongkar knalpotnya dan kita pasang knalpot standar racing kita. Oke, gas. Oke, sekarang kita langsung bongkar saja knalpot yang sudah terpasang ini, kita ganti. Aduh. Ya Allah. Oke kawan, bisa kita lihat lebih dekat. Nah, ini kan leherannya sudah terpasang. Nah, adapter ini nanti itu kita pasang di sini kawan. Nah, gini. Nah, misal kita mau pakai silencer knalpot racing ya. Nah, ini bisa kawan kalau pakai adaptor. Langsung kita tes saja ya kawan. Oke, ini kita tes dulu pakai silencer knalpot racing ya kawan.
Nah, itulah fungsi dari adaptor yang kita bikin kawan. Jadi ya katakanlah itu malah kita jadi simple. Jadi kita tidak usah beli lahiran untuk knalpot racingnya, kita tinggal tambah adaptor untuk silencer knalpot racingnya kawan. Jadi kita mayan lah, hemat mayan pokoknya. Nah udah kan kita udah kasih tahu bagaimana cara pemasangannya adaptornya juga. Yaudah sekarang kita langsung pasang saja knalpot standar racingnya, gas. Oke kawan, sudah terpasang silencer knalpot standar racingnya. Ini udah jadi knalpot standar racingnya. Mari kita simak atau kita dengarkan suaranya. Oke kawan, ini tadi knalpotnya sudah kita pasang. Langsung saja kita tes on the road ya kawan. Jadi biar kawan-kawan bisa mendengarkan suaranya gimana kalau kita pakai untuk jalan-jalan atau intinya on the road lah ya. Yaudah, gurih-gurih. Syuting lewat gurih. Gak usah bupaten ini jam. Enggak. Nah. Nah, kira-kira begitulah suaranya kawan. Jika kalian berminat, silakan hubungi saja kontak yang ada di kolom deskripsi ya kawan. Di situ sudah saya terakan, maksudnya sudah saya berikan kontak saya, IG saya atau IG bengkel saya juga. Ya, bisa dipesan lewat situ ya. Untuk harganya knalpot standar racing ABF Racing itu saya pasang di harga 650 untuk spek motor dengan mesin standar. Kalau kalian motornya udah bore up atau stroke up atau intinya udah modifan lah ya, itu berarti kalian nambah 100.000 saja kawan. Nah cukup dengan 100.000 nanti saya bikinin knalpotnya dengan spek yang di atasnya. Kalau untuk adaptornya itu tadi kita jual terpisah ya kawan, harganya itu 120. Itu yang paling murah karena tadi yang paling murah karena tadi termasuk ukurannya kecil.
Jadi adaptor itu nanti ada yang 120, 140 dan yang paling mahal 160. Itu nanti berdasarkan ukuran harganya ya. Ya udah, terima kasih sudah setia nonton video-video saya. Jangan lupa untuk share video-video saya. Terima kasih. Bye bye.